Nenek Misao, 90 tahun, masih sangat sehat dan menikmati hidup. Satu hal yang membuat Nenek Misao begitu berbahagia di usia lanjutnya adalah kehadiran Fukumaru, si kucing putih muda yang cantik. Fukumaru tadinya anak seekor kucing stray. Setelah saudaranya meninggal dan dia hidup sendirian, Nenek Misao kemudian merawatnya. Mereka sepertinya berjodoh. Nenek Misao pun baru saja kehilangan suaminya yang telah 54 tahun hidup bersama. Nenek Misao menamai kucing tersebut Fukumaru, dari kata fuku yang bermakna keberuntungan dan maru yang artinya lingkaran.